Let's get it on. The most awaited matchup of the day, the championship match. Team Dumanog versus Team Mandawi. Team Mandawi, Reggie, Habon, Jubel. Team Dumanog, Orly, Janlip, Nonel. Okay, game 1 of Division 3. Side out. Kamang-kamang pa tayo sumunod. Oh, this one-day league event here in Barangay Katuluhan is sponsored by the barangay officials of Barangay Katuluhan, headed by Barangay Captain Maria Joan Amaya Mayol, SK Chairman Kenneth Vilayo, organized by Cons Petronilo Eridja. Ono zero. Team Mandawi draws first blood for the championship match. Race to 12. Ono zero. Shout out na ni Boss Jan Akrabaya diyan sa Rabaya Compound Talisay. Shout out sa Dintatay Conrado Aliga diyan sa Lopez. Ono zero, back to the ball game, service hapon. Bang! Sus, grabe ha. 2-0. Ikuskilan ang Team Dumanog. 2-0 na, 2-0. Service hapon. Jubil again, bombing. Sabit. Side out. Shout out ni Boss Jones Alionar. Shout out sa ni Boss Jersil Sigel. Mana niya itong game 1 na. Championship match. Servisyo, Beverly. Hapon. Ono dos na. Nasabot sa panganod. Shout out sa ni Mama Risilog ni Boss Tony Pasatien Porias Guadalupe Cancar. Shout out ni Boss Dante Squadron. Diyan sila yan Dumanog. Hapon, poringin. Ansip na dyan ni Reggie. Kama nga. Sakitas pula ni Abang nilaban ay. Parihados. Baksit ang Team Mandawi. Servisyo. Beverly. Hapon. Ito na. Wala gapon. Tapog na. Sabit ang tira ni Beverly. Boss Tuki Paganya o may Boss Budok niya sa Barangay Tisa. Shout out. Sir Jonathan Arquio. Shout out. DJ Kasayri. Shout out. Riman Talaba o may Jason Encilia. Shout out. Junjin Rice Ambag, shout out. Servisyo. 3-2 na. Servisyo Jubel. Kaya. Jubel again, kamal na. Baby Ole. Baby Ole, firing, answer to Jubel. Wanna pour it on! Team Mandawi. Sagang. Sagang yapon. Wala Janlip. Wala tabang ma. Hinayod pa na. Side out. Boss Johnny Contratista, shout out. Servisyo Janlip. Pokot ang maral. Servisyo. Dasalita sa Richie Caban. Beverly. Jubel. Kaliha. Out ball. Score. 4-2. 4-2 sa ato skora. Servisyo Richie.
Hapon. Hapon again. Wait. 5. 2. 3.3 in favor of Team Mandawi. Kini para size. Jan Lim. Torreji. Baby Orle. Aplas. Dahil sinasalita sa asin. Side out. Ikus bala ni Baby Orle. Side out. Bola sa Team Dumanhog. Gilid Pariha. Shout out. Boss Joey Ocsinal Escuano. Shout out. Allah kaniya. Inside. Point 3-5. 3-5 na. 3-5. Service Nonel. Reject to Nonel. Ara, reject again. Allah, dia speakers. Uy, ampun ni say. 4-5. 4-5 na. Service Nonel. Reject. Laya kita kang Jubil. Dakdakan tagbato ni Jubil. Pero sumablay si Jubil Bakante. Parehas 5. Equal 5 na mga kabobers. May gupo na ang Team Dumanog ha. Live DJ Kabon! Change score. Size 5. Change favor. Milabaw na ang Team Dumanog sa ato ang Game 1. Championship match. Diri sa Barangay Katuluhan. Dalagit. Cebu. Servisyo Nonel Amak na. Hapon, Tunonil. Good item. City 5. 7-5 na, 7-5. Servisyo Nonel para Otson. Reject. Nonel. Reject, defending. Baby ulit, attacking. Yun no? Abba. Nonel again. Allah. Allah kaniya. Lapsis sa dipinsa sa Team Mandawi. 8-5. Tunganga ang dipinsa sa Team Mandawi. 8-5 na, 3.8. Hapon. Haplas ang bibir niyo. Tuyok hapon ni Sir. 9-5. No, 5 na. Last 3 ang Team Dumanog. Service Nonel. Janlip, Pitos, Kuwariji. Hapla sa Bibiole. Agay! Pagan Civilian. Side out. Side out, bola sa Team Mandawi. Bola, bola. Bola. Asa to payong, pausag payong. Boss, Kasi itong green di ay. ato, green payong kanina. Oslar na boss, kayo na kaligpon na magkodere. Abe. Servisyo sa Team Mandawi. Reggie, may pusing. One shot, 1 kill. 5-9. Asais 9. Race 9 na, Ronel. Size 9. Apon, firing. Hansen, benon nila bakla. Good item! Side out. Ando. Allah kaniha. Servisyo, Baby Orme. The coolest engine. Baby Orme again. 3-shot combination coming from Baby Orme. Apon, dipiting. Short. Ano naman po? Onsa ba to? Onsa? Ha? Ang ano tuloy? Janlin, onsa to dong? Boss, layo ko tayo din nagilkabot ang tasanit. Dapat si Sanlip. Di ka basta boss, sakto niya sa balibula. O nakasulod ko siya, touching. Wa magasulod. Layo roman, touching di makasulod. Wala kang sunod, boss. Wala na, layo ka tayo ang bola mo.
Kanya na, kaya ato sa ning sintulo ni. Kasi si Janlit. Ala, nagkagahi na naman. Ala! Nuni labak na! Gano'n ni atras ka! Tuwara Janlit. Wala, binagugay na ni. Ala! Aksyon magpamusil sa Nuni labak na. Nuni labak na. Isa. Kalma lang na rin. Murag ipunot, magkapistola na rin. Mamusil na magano rin. Di na ba din yung lugar na rin? Kinsay, nagtalikod na. Nonil ko na, nagtalikod po na dyan rin. Tuwara, Beverly. Nonil. Lagi. Agay! Minpuntik na bang! Side out. Grabe jumilutante, oy. Size 9 ang score. Size 9 atong skor ha. Size 9. Ito, matinding laban na to. Size 9, bola sa Team Mandawi. Service on the silent assassin. Janlit, kuha pa. Donel, the pride of Dalagen. Lumanong. Ala, kaniya! Boys, City. City. City 9. 9. La, katriling na ni. Servisyo. Rigid. Janlit. To hapon. Baby Orle. Jubito Kante. Answer Binunil, ha? Linumsanay na sa bulan ni. Linumsanay na. Ala ka niya. Wamay ko. Wala din mapunin bulang Rigid Kaban. Wait, also 9. Rigid, pahingkam na daw. Rigid Kaban. Di mahika pagulan ni Rigid. Also 9 ang score. 8-9 na, 8-9. 1 point ball game. Masusubukan ang dibdib ng Team Dumanok. Ito, bibirte. Nonel, labak na. Side out. Ang balag ko, nakaka-counter si Nonel, labak na. Nice shot. Coming from Nunoy. Nonel, labak na. Also 9 ang score. 8-9. Para Gis. Dahil ang servisyo ha. Cheese also. Dahil ang servisyo nun nila. Gis also na. O, last to na. Okay. Para cake ni sa anak ni Nonel kay ka-birthday. Quickness! Sakit daw. Bang! Janlip! Nabuha! Inside! Giga Janlip ha! Ang kanto-kanto matira na! Bullseye! 11 na para daw. Also. Para cake sa anak ni Nonel. Agay, cake na gini. 11 na for the win. Para daw, servisyo Nonel. Para daw, Skiman. Orly. Apon. Nonel again. Out ball. Bola sa Team Mandawi. Side out. Okay, servisyo. Hapon, the pride of Dalagen. La, kanina. Hapon again, firing. Hinibilunin siya at pasok. 9-11. Wasak na wasak. Ang puso ni Nastimak. Score. 9-11. 9-11. Last 3. Kontra last goal. Nonel. Baby Orle. Bahug. Binag. Bang! Kuha na. Jubindo Kante. Nagmamtas na. Baos Baby Orle. Haplas. Ini. Murag ba ni? Dapaw. Kamay lang po ni. Bang!
Bola sa ating Dumanog. For the win, another chance. Para lang sa game 1. Janlet again, duk-duk. Lunel. Kini, linumsan na ini. Haplas yun. Hapon, dipinding. Jumil Duganti. Grabe ang tangki sa team Dumanog. Gawin. Go pa yung counter. Side out. Wala ka diha. Tulala ba yung pagkukatira niya? So, pagkinas team Madawi, wala. Sabi nagpatay na. Hail Mary shot. Wala. Kaya na. Lucky shot sa team Madawi. Okay, back to the ball game. Noibi. Onsi. Janlit. Lunel. Kuha pa. Stopper. Tunel rescue si Bibir Tunel. Nagpakuha na. Signal number 3 na. Kuha na! Out, wala. Bola sa team Dumanog. Score 90-11. Okay, bola sa team Dumanog. Servisyo na team Limter. Janlet Nabua. Tuara, Reggie. Bedurli. Lakin sa kaani. Ang makaangkon sa gimuan. Wala! Bakanti na, wapa. Kuha ba? Nice defense coming from Jumil Duganti. Minaog sa gimuan ng team Dumanog. At ang inyong mga kabobers sa itong game to.